Ha nakalipay hilay nay Israelita ha dagat a matibya, in-ugot na hilan Apo Dios ha mapantay a anhabtan Sinai. Ya timot a teed a mapantay, ya nakakitan nan Moises nin poon kayon andumlag. Ket hilay Israelita, impaideng lay tutol dala ha aphayan nin mapantay. Haanin, hinabi nan Apo Dios kanan Moises buy kanlan Israelita a wana. No humbungan nyo hahabi ko, buy pablin nyo pamakihundo ko kanyo, ket hikaw na ipagtaw ko, buy maghilbi ko. Pangalabah nin tatlon mga amot, hilay Israelita, naghadya hila, ta umay pa yay Apo Dios ha matundol nin mapantay Sinai. Kakidlan nin kilat, kudol, ano, bulmakhaw atunoy nin tambuyok. Ket namigpig hilay tatao, ta nalimuan hila. Hiyay Moises bungat, ye napalubuhan, amanik ihto ha mapantay. Ket yay Apo Dios, nanyagyang kahunduan kanlan Israelita. Hinabi na kanla, a Hikoy Dios aapuyo, a namalihway kanyo, ha pagkaipuhyo ha Ehipto. Adi kaw manggalang ha Diyuhan. Adi kaw manyag nin kaling tatao, agalangan nyo, ta hiko a Diyuhyo, ket maimon. Bihaan nyo'y ngalan ko. Adiyo manliwaan ti mga amot a pagpainawa. Ibilang nyo ang nahantuan. Haloob nin anem a mga amot, diagen yung kaganaan a obdayo. Ket ha ikapiton mga amot, magpainawa kao. Ket ihipon nyo ko. Galangan nyo'y bapa buy indo yo, ta umunyang kumadang ti biayo. Adi ikaw ang pamatoy nin tao. Adi ikaw ang pamabay, boy adi ikaw ang pakilaki. Adi ikaw manakaw. Adi ikaw ang panago. Adi iyo ang kaibugan, iyo ahawang kanayon, baoy na, o hinyaman na kunin na. Inhulat nan Apo Dios, hilatin mapu a bibilin ha luan madampiak adapa. Malabong po, iyo bibilin a inibyay na kanla. Impangako nan Apo Dios a wana. No humbungan nyo, hiliyatin bibilin ko, kalingayon, buy ingad katao. Luba no ahe, paduha ang katao. Impatanda na po Apo Dios kanlan Israelita, no way uman layan jagen yu tuldan man ipadyag na kanla. Yati yu tuldan panggalangan kana a mainluam pahen, tabing yu piutan ninluam pahen. Ket hiyay pinakapuon padi bungat, yu malyadin humlop ihtow. Hinyaman a makadyag ning kahalanan, ket katapulan amang hiyagpayan ayop kanan Apo Dios hatuldan panggalangan. Hiyay jagen nin padi, patayon na yay ayop hakana ulamen ha pangihagpaan. Ket makauli hadaya nin ayop a naihagpa, mapatawad yi kakahalanan na. Ket pinili na yan Apo Dios yi katungnunan Moises a hiyay Aaron buy lalahi na abilang papadi na. Hilay Israelita, hinabila a wanla. Apo, humbungin mi bibilin mo, katikan bangat yi apo mi. No ba, pangayadi lan nagpangako kanan Apo Dios, ha ahe na buyot, nagkahalanan hilan magyatatubat kanan Apo Dios. Uli ha kabuyutan nan Moises istuha matundol, hilay Israelita, hinmawa hilan ang pangagad kana. Hiyay dinyagla, tinipun lay gigintula, hakala inibyay kanan Aaron. Hinadila kana, a Ijagan mo kay man nin juhjuhan agalangan mi. Kaya bay, dinyag na yan juhjuhan, akadi uy bumbaka. Ta, yabay tuwa na, yipagjuhla. Haanin, inka na lanay manggalang, buy manghagpa hajuhjuhan la. Kaya bay, napuot yan tubat, yiapod yo. Ket, labay na hilan apuon. No ba, nakiiingalo yay Moises, kanan apod yo, a wana. Apo! Adi mo hilgaya nga puon. Ket, tinteg namot apod yo. Kaya bay, ahe na hila inapo. Haan dumuong yay nay Moises, paibat ha matundol, nakit na yay juhjuhan, akadi uy bumbaka, a ang galangan lan Israelita. Uli hatubat apuot na, imbegba na hilay luway madampiya kadapa, a nakaihulatan nin mapo abibilin nan apod yo. Haanin, kingwanan Moises si anjuhun la, ket tinamuktamuk na, ang gaha natapukya. Hakana inhalo halanom, ta impainom na kanlan kaganaan. Ket siyay Apo Dios, nangitubulyan hakit kanla, ulin niya ti, malabong yu nangamatay kanla. Haanin, hiyay Apo Dios, pinaalih na hilay Israelita ha mapantay Sinai. Ket inugot na hila palakew ha lugal a impangako na kanla.